Bismillah Pak, insya Allah dengan satu seloki Pak, nanti Bapak akan merasakan sendiri. Rasanya persis kayak kita minum air teh seger rasanya. Ada yang kena batuk-batuk lagi, saya bikinkan Pak. Tapi habis coba jangan lupa Pak ya, kami minta doanya. Doakan yang beli asam supaya cepat sembuh. Jangan lupa bayarnya pakai doa Pak. Bayarnya pakai doa yang nyoba di sini Pak. Bismillah. Insya Allah Pak dengan satu seloki. Kalau cuma sekedar batuk. Bismillah Pak. Ada lagi yang kena batuk-batuk Pak. Saya bikinkan. Kalau masalah belanja gampang kapan lain waktu Pak. Kalau masalah beli di sini Bapak Ibu nggak dipaksakan. Masalah belanja kapan lain waktu. Yang penting sekarang Bapak biar tahu dulu rasanya. Rasanya enak Pak. Kalau cuma sekedar batuk Pak, nggak usah beli asam 20.000 satu pasang. Penyakitnya cuma batuk, kan rugi Pak. Tapi ini untuk 1 bulan Pak. Untuk 1 bulan pengobatan. Kalau yang ini kayunya, kalau yang ini buahnya Pak. Jadi satu pasang, nah, satu pasang seperti ini, masukkan ke dalam gelas, tinggal diseduh dengan air panas Pak. Ditunggu 10 menit, nanti berubah warna, baru kita tinggal amalkan. Bismillah Pak, kalau cuma sekedar rematik, asam urat, ya, yang kena asam urat, rematik, pinggang sering sakit, yang sudah bertahun-tahun, coba dengan pengobatan herbal, dengan pengobatan alami. Yang penting rutin caranya minum Pak. Jangan cuma 1 kali Pak. Kalau cuma 1 kali, lebih baik Bapak jangan bawa ya. Minta saja kalau cuma 1 kali. Karena ini pengobatan herbal harus rutin Pak. Rutin dalam arti 1 hari 3 kali. Minum pagi, siang, sore. Usahakan 5 hari Bapak berturut-turut. Insya Allah Pak, kalau cuma sekedar rematik. Yang penting rutin Pak ya. Rutin dalam arti 1 hari 3 kali Pak. Minum pagi, siang, sore. Yang penting rutin. Bismillah Pak. Ini untuk 1 bulan pengobatan Pak. Untuk 1 bulan pengobatan. Jadi nanti kalau sudah habis bagaimana? Diseduh lagi dengan air panas Pak. Kalau sudah habis, diseduh lagi dengan air panas. Sampai 1 bulan. Nah, tandanya habis kalau sudah pecah jadi 2, baru habis Pak. Makanya Bapak Ibu di sini jangan terburu-buru belanja dulu. Yang mencoba silakan Pak. Tapi habis nyoba kami minta Pak. Minta apa? Bukan minta duit. Habis nyoba minta doanya supaya yang beli asam supaya cepat sembuh. Hanya itu saja kami minta Pak. Makanya yang nyoba silakan.